келген элең. Сен жарқа бүгіннің алам. Көңіл сүйген сайран, достор менен майрам. Ар жыл сайын ай уланам. Кучақ толо гүлдір, жылмай ышқан жүздір. Тулған күн шаңға бөлініп. Стакандар жокпу? Жок. Жок. А, бәлки аз. Тастырып турасың. Сезмей отырмай қалдың ғой. Жоқ, айтпа. Қатып отыр, қозы. Камераға кіріп, ортаны басасың, сатылы. Жоқ. Камераға кіріп, ортаны басып тұрайын. Жөнле басып қойсаңыз, өз сатылы. Нан қайыр ортаны басып қойсаңыз, қайтып болады. Ана. Ашта бәйі жоқ. Рахмат. Рахмат.
Ата башласыңбы? Мен Эй, мама, аны менен эмес, ана берки. Мама, аны берки деген болчу эле. Бизге тарасы. Ой, эй. Вот, тарасы. Не калайм? Биринчиден шайыр өмүрлүк тапкан жарым. 50 жашым кут болсун. Бала чака менен, мени менен, биз менен, семья менен тынч бол. Я тебе желаю долгих лет, крепкого здоровья, счастья и любви. Спасибо. Дай Бог. Всегда, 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 чтобы ты улыбалась, и семья тебя поддерживала. Всегда желаю нарядную улыбку. Любовь моя, такой вот. Заман сары колумда койгондугун кале мисалы энекемет деп төрөп койсо керек келип де койсун деп адам сары жанымда бийкечтерге шарап сулуп ансыз да бул дүйнөдө өмүр кыска жашайбыз бул дүйнөдө адамдар ичкенди да ташта дешет андай кеп мен үчүн кой өлүм кесеп ичпесем бул дүйнөдө тура албаймын сүйүүнүн пайдаларын кура албаймын апа силерге деген сүйүү бела сиз бизге сизге ыйман берсин жаштарга өмүр берсин тооругандарга көңүл берсин жадырап жайнап жаркопча кайнап булбулдай сайрап боткодой билтилбай кесбедей сосулбай ойноп күлүп жүрө берем ошон үчүн аракта ак болойлу өзүндө ачуу болбойлу бөтөлкөдөй кең болойлу оозундай тар болбойлу көмүрдөй күйүмдүү жагымдуу болойлу өзүндөй кара болбойлу мындай тосторду сүйлөп койгом керек Ана будем пить армансыз, будем жить конкретно будем жить. Ана бозо кордун сөз бакка жарап айтып деп жүрбөгү эле. Давай жакшы болуп турмун. Давай кетти май. Давай. Тайнен 5-6 жолкудан пата берди ар ким эмгерге. Окуттуп койдум, окуп берип койдум. Кайнеме рахмат, сиз мени жарык дүйнөгө, сизди жарык дүйнөгө алып келдиңиз. Апа, топан коюп кой. Кайтама рахмат. Кызым, жашы мына көтөрүп атабыз. Тоғызында бар ол, не мағына? Тоғызында бар ол, қай?
Bir tane var. İnsekt var. Bak, ne olup olup. Onu ne olup ayıp hazırlıyorlar.
жашай өрөткөнсүң, жашай өрөткөнсүң, үнүн да бардыгын бузбай өрөткөн да, өзгөрө өрөткөн да, жашоо. Барганда үнүндөрү карайткен деп мен өткөндөм. Чындап. Чынын бары өзүң карайсың. Баягы адамга карылык келет. Жаштык кууп жетпейт да. Мен айтар элем ушул жаштыктычы. Ар бир мүнөттө, ар бир секундту мындай эмес достойно өткөрүүнүн аракети кылып атам. Чес слово ертеге жок үстүгүн. Мен да болгомун сенде, сен да болосуң менде. Бир. Никогда не тогда. Неси? Неси? Азыр момент бизде экинчи курс, биринчи курстун ординаторлору иштеп атат анын. Ординатор балдар ким? Ординатор болуп келгенде эле ким эмне кайсы кесипти тандап алсын? Может сен хирургияны тандайтырсың, может гинекологияны тандайтырсың. Кайсыл жерге барба, бизге келген эртең эле күнү эки үч ординатор уже отделение болот. Апа жумшак баланы. Себеби кылган жумушуна көңүл кошунчалык барып алып кечке телефондо ал аны менен кайсыл Курбан,
Экені 3-4 көріп, қошқаның мене қошағар, балдарының жақсы күндерін, ұлдарының жақсы күндерін, нәртіресін қарап. Неуле, чевеле көріп, балқылдаған дәйе жауыр бал. Ауыштан өкің ой, тенгар, тенгар көріп, көріп, сен кел көріп, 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 Ана кімді қара әлі? Мен қараған кімінгі видео кімінгі сүрәді? Қайнаш, елік мен бітті да мойма тағып көріп қайра алды, кейінгі жылы тағы алды. Келін сәр әжәе сүйләткен, ә? Келі қайсаға. Қазықан күніңіз менен, көп жашағыңыз, жұңыз қыздарыңызды отырамыз. Рахмат ет. Қыздарыңызды, нәрелеріңізді, балдарыңызды сыйын көрі өлі. Дайым ұшындай қуанышта бол өлі жүрі өріңіз. Көп көп жашағыңыз, ден соғықта болуыз. Шо жақшылықтарды әлі жүрі өліңіз. Рахмат. Сіз да ден соғықта болуыз. Көп жашағыңыз. Сіздің апақсыздай? Ә, Сіз ападай оқушып, қыздарыңыздың жақшылықтарын көріп қуанып Рахмат. Рахмат. Келін, ішіңе мынадан алып істейміз. Жоқ, жоқ, алып болады, жоқ. Рахмат. Ба ғой, бұна нәзікті. Дидер, алайда? Туғандар. Жеми. Ассорти шашлык. Касмалиева. Алтын сепочкаңыз құт болсын, а? Денсаулығыңыз берсін. Мұндан да чоқ-чоқ белектерді алып жүреріңіз. Бақыт әкем ұқашып бізге, қыздарға, дамаларға. Мына, Найзико, сіздер да келіңіздер. Апа. Ол апа деген ол әкім подаркасы дейді. Екеміңіз ама алып келді. Бар, баяттамаз. Ел олған дәрі білбе ғам боласын. Қалымдан төлінеткен басқасы әттасы ұқтушу, ұқтушу, Аса мантан жат, мені күрі ол күлі өресті. Мантан жаны мен жақып қалды. Кейін мен да сүйеп қайна. Әйне, әтте барыңыздар бұрыш келіпсіздер. Анан біріншіден сізге чоң рахмат үшін құрыштырып бергеніңізге. Камерада кейін келе сүйлетіп бердім. Тайне, сізге да чоң расшылып, шындай жаштанда көп-көп жашаңыз, мен баламын, сіз мұмайдың, балдарының көйлерінде дауыз отырыңыз, а? Ата, апа, сіздер бар, біз үшін ұшындара жаға жетіп жүреміз. Сіздерге чоң тазим, дағы да осы, аз болса да көпте көріңізді. Бұйрықса, атам туғанында машина подарка қалала сағам, игрушкасын подарка қылып қалды. Ниет қылып бөрелі, жақшы ниет жәрмін істейді. Ошыл, алыңыздар, бар болыңыздар.
Атам бар, сіз да ұшын түтіресіз. Сіз да ғайт келе түрес. Нұфия, сен да бағына түсін чоң ғарға ұшын қызға қошқаныңа. Сана да келетекте жақшы жолдашы қалайын осы. Дайыма қиямат қыз бол түрелі. Ол түрелі. Ешін. Ешін ұқтарған қыздарына. Ауызды. Ешіңізді. Өлі ба. Бүгін базар ешікте тұрған машинені алғанмын. Мұның шоу айшыненің атынан тек паспорты. Мен оқылағы оқылмай бәрі. Оқылмай бәрі. Бәрі да, о, маладыр, темір тұлпар, қадер тұлпар. Көрсет қолан. Қосы ұтпа. Машинан алып бергенмеден айдай алғасаманы. Ардайым ұшол дөңгөлектің астынан шамал жұлда өте берсін. Темірдей жасаға, темірдей жасаған адамдар да жаса. Дөңгөлекте айлан ба, дөңгөлекте тегеренген шамалдай айлан. Ардайым көкірегім шамал жүре өрсі. Сөйшті бәрінсі. Телеген мақсатқа жет. Ерттен көндәмін. Ой, ерттен баратқан сен. Батырбекова Шарқан Есенбаевна есіде темір тұлпардың есі кен. Ең күшті подарка. Браво. Үш қыз тұрмысқа еріп, өз алдынша атағалы елден той қылды. Үш қызым тұрмыс жолдары менен той қылды, алты жол болды. Өзі таңдалыма берді. Мен қыздарыма ешкімде еш қажа талашқан жоқмын, ештеке деп айтқан да жоқмын. Кім таңдады, ошол өз тұрмысын өздері көрді. Қызымның кішенесі кем қаз? Ал, ештеке. Құдайым берсе, ал отырымын үтінесе. Мен ұшыл мене бірге, мене айтқым білет. Үшінші той өткөріш. Жөніле Құдайығыз өзі бір чоң проблема. Доктордың скальпі қармап адам кесікіле адам сойышымыз, бір адамның зыравасын алып беріп, шашуын өзі чоң проблема. Чоң бойлы, мен сілерге мене қалайым. Сен қызым бақтапқан жерінен бақыттап бұны. Бақтылу жаштардан болуы. Сен, балам, кімді таңдасам, сен қолықты таңда ба? Қайын жүрт таңда. Қайын жүртті ұшы, егер ақылды болсам, балам. Қайын жүрт өз атан еңімен, өз туғандарымен. Сен таппан қолықтың, сені жоғары көрмесін, сені бейік көрмесін. Сен таппан адамдарды жоғары көрсе, ұшыл адам деп бағалар. Ұшыл адамдық қасиетті. Сен тапқан жігітің, сенің айлана чөріңі, сен тегеренген адамдарды сыйласа, ұшон адам деп бағаларды. А сені бағалап, сені қалпыле сүйіп, ал, бұның бардығы, показыңға. Бұл жашы емес, бұл тұрмыш емес. Тұрмыш адамды сынаған, сындаған тұрмыш. Адам тұрмыш ұлыш үшін ұсыққа дағы, суыққа дағы, ачуға да, таптуға дағы. Чыдам қайлық болса, қанчалық сауырды болса, ұшол жолық дүниесі бүтін болады. Қанчалық сауыры жоқ болса, қанчалық кечірімділікті білмесе, ұшол жолық тұрмышын қайты болады. Ұшол үшін ардайым, суыққа тұрғанды білген адам, ұсыққа бүйгенді да білші керекті. Ұсыққа бүйгенді білген адам, суыққа да тұрғанды білші керекті. Ачуыны сезген адам, қаттуыны білші керекті білші. Қаттуыны білші үшін, ачуыны сезі керекті. Ұшол үшін тұрмыштың даңғыр жолы ұшында ара бар. Орта жашта ешкімнің жары өлбесін. Орта жолда ешкімнің арабасы сынбасын. Бұл деген сөз, арабаң бір жерден бір жерге жеткілсе, сен бақытты болсын. Ұшол жүктеп бетлатсан жолды жатып, бұзылып, сынып, жанағында болсан, бұдан жаман десін. Тұрмышында аяған жақшы бетлат, көзі көт, жанағы
адамдарға бұл мазардық бар. Мазардың түшкөне жаған. Анан көзін тиген жаған. Бұл екі-екі башқа десе. Біреу назар салып қойса, ағаттан ұшындай бала. Деп қойса бұл жаған десе. Анан сұқтанып біреу оқ ұшындай менің балам болса десе, бұл дағы жаған. Ошон үшін біреуінің көзіне чалдық бағала. Біреуге жанағындай сүйкен бөгілер. Біреуінің байлығын есептеп өгілер никогда. Ардайым өзің өтін үшін төңгөрді есептеп өгілер. Біреуінің кошелегін көріп, ой, менің богатство бар, шүнші болса деп өгілер. Өзің үшін төңгөрді богатство бар, ошо сенікі. Сенің бар богатство бар. А дүйне несіменен бүтін бұқылар? Дүйне адамдың денсаулығыменен бүтін. Адамның сұлулығы денсаулық. Ошон үчүн биринчи өчүрсүңөр. А мага боло берет. Шудурап жылаңат жүрөсүңөр. Жылаң баш жүрөсүңөр. Эртеге жок бүтсү күнү ушул кайра келет. Башты ай жакшы кийип жүргөн экен. Ай тишти аябай жакшы алып жүргөн экен. 23'ке чыксам да мен анча-мынча тиштерим жок болсо дагы ушул өзүм үчүн. Өзүңкүнө эчтеке жетпейт да. Бул протез, алтын, күмүш бул кутпады. Су, ағын су, кир, ағып кете тұрған нәрсе. А өзіңнің бетің, өзіңнің жүзің, бұл өзіңнің жүзің. Ошол сенде өмір бойы тырысса да, бұрысса да, мына апамдар ол арын қажет. Көп сөйледім бе? Жүзің тіле қабыл алмағыла біреу айтқан жақсы нәрсені. Оның қабыл алса, ошол чоң бақыт болады. Оның жүзің қабыл алма. 90'ın ırgıtıp diye ukpa. Onun kavala kovası şu. Bu sonun için silerdi de bir ata öyle törödü. Ata baktı. Bu sonun için atanın nanın aktay albaysın. Enenin sütün aktay albaysın. Enenli tövüme götürme. Atanı cetelep cürgü. Cön bana cılı söz söyle. Cılı söz. O şol öz, o şolun baktı, o şolun baktı mı olur, o şol olur. Аны жетелеп, мен мынтип жанагында болгон. Жөн гана ата саламатсызбы, жакшы жүрөсүзбү, орубай элеби, тынсызбы деген сөздүн өзү ошол чолба. Ар дайым ошол болот. Ата энени сыйлаган. Ата энени сыйласаңар кадыр батка жетесиң. Ата энени сыйлабасаңар кийин силерди да балдарыңа сыйлабайт. Ошол үчүн ар дайым балам бакыттап бактылуу бол. Бир алган нерсе менен темирдей катып жашагын. Сен да кызым. Турмушка чыктың бу, булжыр бу, келесе бу, акмак жашаган ошол. Ошол сен дүйнөдө бу жеңишиң ошол болот. Анан чыдамың кетип, бул шилекей агат, бул уктаса оңур уктатат, бунун буту шоо чыктанат десең, анда сен көп жаңылыш баштап тийгенге чейин ойло. Тийдиң бе? Все. Атанен жер алат. Сен да алдың бы? Жаша ошол. Менин кызым да подарка кылып тур мага. Чуркап келип мына сизге деп атат. Өзүмдүкү. Мына жакта туруп неме болуп тур да кызым? Карай, бул башталышы. Жакшы, балдардан болсо, жакшы. Жакшы, жерден.
терпи деген алар көгөр бала чакалуу. Катын албай кайын ал. Ушул сөз бекерден айтылган эмес. Кайын жүртүң жакшы болсо аялың кут ошондой болот. Балык бакта да ачылсына. Үлөп жайына ушундай бактылуу болуп жүрөт. Ойноп күлүп жүрөлү. Сенин эли жашыңа дагы 50 жаштан ошолой өтсүн. Жантуу. Айлана чөйрөң тынч болсун. Сен тынч бол. Кыздарым силерге дагы чоң рахмат. Эмне деген максатка жеткиле ойноп күлүп. Калганыңар менен тең бар кыла, бактылуу болгула. Келечегиңер ким? Өмүрүң узун болсун. Жөн балам. Бас бол. Алинин капагын алып